2013 Eesti autoralli meistrivõistluste hooaeg saab siis siin 46. Silveston Saaremaa ralliga varsti otsa. Sellega lõpeb ka siis Rüka rallitiimi selle aastane hooaeg. Kokkuvõtteid veel me tegema ei hakka. Teeksime siin Saaremaa kadakate vahel need kiired katsed ilusti lõpuni ja küll me siis tibus üle loeme. Ja omalt poolt soovime siis Ivarile ja Priidule kaas põhja ja näeme juba metsade vahel. Tiina, sinu mõtted ära. Today is life like rally or rally like real life. Silankasuppi ja heeringavõileiba, siis teed väikse uneka ja sead ennast jälle katse äärde valmis. Aga sellepärast meil see kõik see väga niivõrd meeldib. Õnneks on täna laupäev, aga on kakski kullemat asja, laupäev ja Saaremaa ralli. See tähendab ainult seda, et see on homme väga paha olla. Aga see ka meile meeldib, nii et mõned jakusootid ikkagi kindlasti teeme. Mm-hmm.
2013 aasta Eesti autoralli meistrivõistlused on siis ka Rühka rallitiimi jaoks seekord läbi. Jällegi lõpuni ei tuldud. Katus on küll terve, auto on peaaegu terve, ühes tükis, aga tehnilised probleemid kahjuks siis meie meestele seekord panid sellise kriipsu tõmbasid joone alla siis selle aasta hooajale. Aga ma arvan, et eks poisid ise ka pärast räägivad, nad võivad oma hooaega päris rahul olla, et Ivarile esimene selline suurem nagu täishooaeg siis Clio'l ja Kardiluga ja Priidu näol siis ka uus inimene kõrval. Et poisid on tegelikult väga hästi nagu hakkama saanud, et Ivarile nüüd tuld tiibades seal kaugel maal. Ja eks ma siis võtan ise talvel Clio, lähen paugutan sellega Võrumetsade vahel natukene.